Yenza lula u-3 times the square root of 200x to the power 3. So indlela onoqala ngayo le nto, masiqale sitheni? Sifactorize la 200 phantsi kwesa square root. So sawujonga nje kule 200. So 200 ngu-2 times 100. And somqondo ke 100 uba yintoni? Yi-perfect square, because u-10 times 10 okanye 10 umphindaphinda we-10 usinika u-100. So xa unozama ufumana ifactor ka-x to the power 3, iyafana nqwa no-x squared to the power 3, ngoba ndiphinde ndiyibhale. So le nto ilingana no-3 times i-square root, sifake phantsi ke kwe-square root esinye, of 2 times 100 times u-x squared times u-x. So makhe siyistretche ke, izolingana yonke le ndawo. So x squared times x, le nto isinika u-x to the power 3, and then u-200 yena ngu-2 umphindaphinde ngo-100. Ke ngoku into esingayenza ke ngoku, singacinga ngayo yonke le nto, okanye mhlawumbi masithi mhlawumbi xa uziphindaphinda zonke ziyafana nothatha i-square root sento ngenye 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 kwezi numbers okanye kula manani. So le nto izawusinika ke, if siyenza ngolo hlobo, le nto izosinika u-3 times i-square root sika-2 times i-square root sika-100, square root sika-100 times i-square root sika-x squared times i-square root sika-x times i-square root sika-x. Ngamele ibhale ke. So ezi zinto ezimbini zeziya eziphana ke, so uzayiqonda ke loo nto. Ezi zi-orange ke zezi ziphaa. So ke ngoku into esizawuyenza, akho nzima ke ngoku uba uthini, uzinike i-value okanye uzinike inkcazelo okanye uzicacise ezinye, because sakwehlisa nje laa 3 and then maske senze laa 100 kuqala. Ngubani i-square root sika-100 okanye i-principal root ka-100? So uzayiqonda kuba ngu-10, because u-10 times 10 ngu-100, so ibe ngu-10. So yileya ke leya. And then sigqithe, ngubani i-square root sika-x squared? Well, uzayiqonda kuba i-square root sika-x squared ngu-x, because u-x times x ngu-x squared, so times x. And then ke ngoku into efana siyenzile ke ngoku, esigqibile ke ngezi ndizikhansilishayo, ngoku sinezi zimbini ezishiyekileyo. So asikwazi uthatha intoni? I-square root sika-2. So siyothatha ntoni? I-square root, sazifaka phantsi i-square root sika-2, sisiphindaphinde nge-square root sika-x. So if mhlawumbi sifuna ke ukwenza le nto lula ngokugqibeleleyo, into esizawuyenza apha enye, sizothi 3 times 10 times x, siyazi uba ngu-30x, and then ezi zimbini singakwazi uzidibanisa sizifake phantsi kwe-square root esinye. So singathi mhlawumbi si-square root of 2x, so times i-square root sika-2x. And then ngelo hlobo sabe ke ngoku siyenze simple okanye siyenze lula intoni? Inkcazelo yethu.